Það er 3-1 í öðru leikhluta. Hvernig líst þér á leikinn? Herra, þetta bara mjög skemmtilegt. Mjög hraður og góður leikur. Bæði lið að skiptast á að sækja. Og gengur bara mjög vel sko. Og það rétt hjá mér að þegar þessi tvö lið hittast þá svona stundum meira harkaldur í öðru leikjum? Já, maður finnir það alveg. Það miklu meira body check og meira mörku og meira brot sennilega hinn alltaf. En það alltaf einhver rígur í gangi á milli liðanna núna og það bara gaman. Þetta bara extra hörku og meiri hraða í leikina. Og það bara heldur út af að þetta eru svona tvö lið í toppbaráttu náttúrulega? Já, ætli það ekki bara. Þetta bara bæði lið með mjög sterkan hóp og ætla sér að ná langt í ár og þannig að já, það sé ekki brásta. Og þið eru nýkonur úr Evrópukeppni fyrst íslenskra hokkiliða, hvernig var upplifunin? Herru, það var bara mjög gaman og mjög góð lið sem mættum hann það. Við heldum að þetta væri aðeins veikari lið, þú veist, liðið frá Tyrklandi og Búlgari sem að landsliðið okkar er náttúrulega miklu betra að heyra. En þeir eru náttúrulega með hvert lið hann var með 8 eða 9 útlendinga, rússa og tjekka og alls konar, þannig að þetta var bara hörku lið og frábær reynsla. Og lofaðu ekki fjörugum loka hluta í leiknum núna eftir? Já, alltaf ekki. Við verðum bara að setja eitt mark á og klára hann leik. Það er gangið vel. Takk. Það brýnaði fyrir cirka 20 minútur síðan var staðan 3-1 fyrir Resju. Hvað gerðu síðan? Ég veit ekki, við heldum haus og sýndum að vera betra liðið að neina. Og 7-3 loka staðan, þetta einhvern veginn byrjaði með svakalegu marki á þér? Já, þetta var nú bara hefnið að liða, sko. Og þetta hefnið? En einhvern veginn settur þau tóninn og einhvern veginn fóruðu að skauta bara miklu betur? Já, þeir voru með eitthvað svaka yfirlýsingar fyrir að leika, þeir voru langbesta liðið á Íslandi. Við sýndum þeir bara, það eru fleiri liðið sem er deildtendur en þeir. Og 3 mörg ánægð með það? Já, alltaf gaman að skora. En einhvern veginn er svolítið harka finnst mér alltaf í þessum liðum, er það rétt hjá mér eða? Já, þetta er bara skemmtilega leikir að spila, það er bara mikið harka og hraða leikur. Þetta er bara gaman. Og þetta verður spennandi vetur. Já, þetta verður það. Til hamingju. Takk.